Yes, I don come again today. Yes. Today, wetin I take come na this oyibo so and this our sister so, na dem matter I take come. Yes, since I post this video, if you see prayer wey dem dey pray for this man so and this woman, make dem return. You understand? If you see prayer, the prayer, if dem carry that prayer, if e really say our prayer dey work, we for no dey see single mother for this Europe. No, nothing like single mother. Even the ones sef wey pursue their man now comot for house, all of them join dey pray for this man. Make this man and this him woman, make dem stay together. But her own, he pursue am with police. Hello, police, hi. My man, I don't want him in my house again. Come and bring him out. Yes, but you dey pray for that person. You no fit pray for your own. Yes, this oyibo, many things wey e dey do so, I don see am say like e dey behave like Nigeria now. E don get my Nigeria brain. Yes, this oyibo now don open all the whole platform now. He sef need you sef. E dey even dey tell this him wife say, "Ah, for all this your dance, come dey dance am for my own page. I no wan make you dey dance am for your own page because you don already grow your page. Make we grow my own." Tell me wetin medical doctor now, I no know where e dey doctor, which hospital. Tell me wetin he wan present now. So he want to dey, people now wey he dey work for, he want to dey video them or wetin he want to dey do? Me, I no understand. Yes. So now wetin he want, na him dey cause problem now. So tey this morning sef, because say him dey find view, he come go live video for where him wife dey give breast to him pikin. He come dey video am. You understand? He come even dey video him wife breast sef. Everybody come dey watch breast. E get more than 2,000 view, all of them dey watch am. Now wetin this oyibo dey find so? Oh, this oyibo dey find view. You dey hear me? He wan build him account. So now, na separation now. So na him dem wan take build their account. Even oyibo dey find view. Oyibo. To let you know say if you marry virus, you are a virus. Yes. You see this social media, when I start am, no be so. I no start am like this o. Me na before, if I put video for my front, I dey shame. But today now, so I dey come out for public, I dey talk, talk, talk. Una no know wetin be this power of media. So if you, when e be say you be oncoming presenter, you wan come, first of all, if you enter, you no dey go back o. Anybody wey don enter live video, so you no dey fit go back. Yes, you no dey fit go back. I dey see, no be my fault. All this talk now wey you see me dey talk so, e no master me o. Yes, na no be say I be dey before. I swear.